Fāriʻi mai te hei o te aroha i tō tātou fārereiraʻa i roto i teie nei veʻa nā tātou, te mau parau faufaʻa i tāpeʻahia mai, teie mai ia. ʻUmeʻumeraʻa manaʻo i te fare rau maire i niʻa i te ʻōpuaraʻa ture i niʻa i te parau nō te pātana nā te feiā rimaʻī e te faʻaōraʻa i roto i te ʻāfata RNS i te matahiti 2027, nō te haʻapāutuutu ia i te papa ture. Te maʻi māriri ʻaitaʻata i te ʻohipa a te ārairaʻa, te ʻāpeʻeraʻa, ʻohipa ia nō te taʻatoʻaraʻa, faʻatupuhia te tahi vauvauraʻa manaʻo ananahi i te fare maʻi nō Taʻao nei. Haʻapaʻo mai ia tātou teie tumu parau i roto i teie nei veʻa nā tātou, e tā tātou nei manihini i teie pō, Natasha Elm Pericteni, nō te ʻāmuitahiraʻa ʻaroraʻa i te maʻi māriri ʻaitaʻata. Hororaʻa nā te mau tamariʻi huma, 160 rahiraʻa tamariʻi tei tītauhia e te pū USSP i te mahora nō Vairaʻi i Punaʻauia, tā tātou ia e fānaʻo mai i roto i teie nei veʻa nā tātou. Tiʻaraʻa ʻohipa o te feiā rimaʻī, pātana, ʻāfata RNS, ʻumeʻume i te manaʻo, ʻua hōroʻa te mau mero nō te fare rau maire i tō rātou nei manaʻo i niʻa ia i te ʻōpuaraʻa ture fenua niuhia, i niʻa i te parau nō te haʻamaitaʻiraʻa ia i te papa ture a te feiā rimaʻī, maha tuhaʻa o tei ferurihia mai nō te tauturu e nō te haʻapāutuutu i teie papa ture, terā rā, ʻua ʻumeʻume riʻi te manaʻo i niʻa i te parau nō te pātana e te tāʻatiraʻa i roto ia i te ʻāfata RNS i te matahiti 2027. Haʻapāpūraʻa Juliano Tautu i niʻa i te mau hōhoʻa a Atena Milka. I roto i te ture fenua nō te haʻamaitaʻi i te papa ture a te feiā rimaʻī, tē faʻahepohia ra rātou e rave i te hōʻē pātana. Hau roa atu, tītau-atoʻa-hia e ʻaufau i tā rātou tuhaʻa i te fare turutaʻa i roto i te ʻāfata RNS. Nō Māmā Ina, mero atoʻa nō te fare rau maire, ʻaita tōna manaʻo e tūʻati ra i niʻa i teie mau faʻaheporaʻa. Tē ʻite mai ra ia rātou i ʻaufau. Parce que i roto i terā mau rimaʻī, mau māmā, tē vai ra tā rātou mau niu rūʻau, mea naʻinaʻi roa ʻino, mea haʻehaʻa roa ʻino, teie nei 50, 10000, 8000, ʻite mai ra i ʻaufau terā pātana. Tūʻati te manaʻo o te mau mero o te fare rau maire, e ʻia arataʻi maitaʻihia te parau o te rimaʻī, ʻia faʻanaho maitaʻihia te mau tauturu nō roto mai te hau fenua, e ʻia hiʻopoʻa maitaʻihia nō te ārai i te mau fifi. Terā rā, e ʻere hōʻē ā faʻanahoraʻa e te feiā rimaʻī e pārahi ra i roto i te mau motu. Dans les îles, c'est un peu compliqué parce que on appelle ça donc des personnes qui ont une multi-activité. E ʻere iho ā i te mea ʻōhie nō te mau motu, inaha, ʻua rau tā rātou ʻohipa. Rimaʻī i teie mahana, tautai ananahi, e faʻaʻapu ananahi atu. Nō reira, nā roto i teie ture tītauhia e faʻataʻa maitaʻi i roto i te ʻaufauraʻa tute e te turutaʻa. Aussi bien donc au niveau de la DCP, l'impôt, ou au niveau de la CPS. ʻIa pāpū atoʻa ra i te feiā rimaʻī, mai te peu noa atu e naeʻahia tā rātou ʻāpī i niʻa i te faito 1,200,000 i te matahiti, tītauhia iho ā e rave i te hōʻē pātana, e ʻia ʻaufau atoʻa i tā rātou tuhaʻa i roto i te ʻāfata RNS. Aujourd'hui, la grande majorité des artisans ne déclarent rien du tout. I teie mahana, te rahiraʻa, ʻaita e faʻaʻite ra i tā rātou ʻāpī e i te fare turutaʻa. E ʻāmui rātou i roto i te hōʻē tāʻatiraʻa, e tā te peretiteni anaʻe te pātana, e tē fānaʻo ra i te tauturu a te tāʻatiraʻa, nō te hoʻo i tā rātou tauihaʻa. Te auraʻa, e ʻere i te mea māramarama. Comment dire, c'est un peu le flou. I teie mahana, e manaʻo noa teie, tuʻuhia e te mau mero nō te fare rau maire. Terā rā, e tuʻuhia i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi nō te haʻamanaroaraʻa, te vāhi pāpū, 2600 rahiraʻa feiā rimaʻī e ō i roto i teie ʻōpuaraʻa ture. I te hora 5 i te ahiahi ananahi i te pū o te fare maʻi nō Taʻao nei, te tahi faʻanahoraʻa vauvauraʻa manaʻo i niʻa i te mau maʻi māriri ʻaitaʻata i te vāhi ʻohiparaʻa, te ārairaʻa, te ʻāpeʻeraʻa, ʻohipa nō te taʻatoʻaraʻa, tāpura ʻohipa teie e faʻatupuhia e te pū ICPF, rautihia mai e te tahi mau taote ʻaivānaʻa o te maʻi ʻohipa nei, e te tahi mau taote mānava. Fāriʻi mai rā tātou i tā tātou nei manihini i teie pō, Natasha Elm, te peretiteni o te ʻāmuitahiraʻa ʻaroraʻa i te maʻi māriri ʻaitaʻata. Natasha, ʻia ora na. ʻIa ora na. Ananahi e tupu e teie nei rururaʻa i te fare maʻi nō Taʻaone, nō vai mau ā teie mātuturaʻa manaʻo, e nō te aha teie rururaʻa? Nā mua roa nō te mau taʻata arataʻi nei te mau taiete i tō tātou nei fenua, te mau taʻata ʻāpeʻe nei i te mau feiā maʻi, e te mau tāʻatiraʻa atoʻa e ʻāpeʻe nei i te feiā maʻi. Rururaʻa faʻahiahia mau teie, nō te mea ʻa tahi ra paha e ʻāparauhia ai te parau nō te mau maʻi, maʻi māriri ʻai taʻata, tei noaʻa mai, mai niʻa mai i te ʻohipa o te taʻata. E aha te mau tōroʻa i tāpurahia e ʻoutou, e roʻohia i te maʻi, mau huru maʻi atoʻa, nō te aha, te tahi ānei mau mauhaʻa ataata? E, tē vai nei i roto i te tahi mau tuhaʻa ʻohipa, te tahi mau mauhaʻa ataata, tā te mau feiā rave ʻohipa e rave nei i te mau mahana atoʻa. Tē vai atoʻa nei teie mau ʻohipa, i te pō rātou e ʻohipa ai. Teie atoʻa te tahi mau tumu parau, nehenehe e haʻafifi i te parau nō te ea o te taʻata, e nehenehe e faʻatupu atoʻa mai te tahi mau māriri ʻai taʻata. ʻUa ʻite tātou te mau mauhaʻa atoʻa, e tā tātou e rave nei te mau mahana atoʻa, nehenehe e faʻatupu i te tahi mau maʻi, e mai te maʻi māriri ʻai taʻata parau mau. Mai te pēni ānei? E, te pēni ānei, te parau atoʻa nō te mau ʻohipa tā tātou e, ʻia puhi mai te aho, tē vai nei atoʻa te mau ʻohipa i roto i te mataʻi, nehenehe atoʻa ʻōna e faʻafifi tō tātou ea, te parau atoʻa nō te mau ʻohipa i raro i te mahana, nō te mea tē vai nei te parau nō te maʻi māriri ʻai taʻata i te ʻiri, tē vai nei te mau tuhaʻa ʻohipa, te mau taʻata i rave nei tā rātou ʻohipa, te roaraʻa o te mahana, i raro aʻe i teie mahana nehenehe e tūʻino i tō tātou tino e i te parau nō te ʻiri atoʻa. ʻAhani na, ʻua parau mai nei ʻoe i niʻa i te parau o te mau maʻi e tupu i te pō, te ʻohipa o te pō, e aha mau ā teie nei mau maʻi? ʻUa ʻite tātou, ʻia rave anaʻe tātou i te ʻohipa i te pō, haʻafifi ʻōna i te tereraʻa o tō tātou tino nehenehe e hope mai te tahi mau rohirohi ānei. E ʻua ʻite atoʻa, e rave noa mai tātou i te parau nō te mau taʻata e rave nei te ʻohipa i niʻa i te mau manureva. ʻUa ʻite tātou i niʻa i te manureva, tei niʻa atoʻa ʻōna i te hōʻē taime nehenehe e haʻafifi tōna tino i te roaraʻa o te tereraʻa i teie manureva. E rave atoʻa ʻōna i te ʻohipa i te tahi mau hora, ʻua hinaʻaro hoʻi te tino e faʻaea, ʻaita rā te tino e faʻaea, e haere noa ʻōna, e rave noa ʻōna i te ʻohipa, e haere mai ʻōna e tāfifi te parau nō te tereraʻa o te tino, e i reira nehenehe atoʻa e faʻatupu mai te tahi mau maʻi, ʻaita rā teie mau rāveʻa e nehenehe e ʻape, ʻaita tātou e nehenehe e ʻape teie mau rāveʻa, nō te mea tei roto i tāna tau ʻohipa. Te vāhi rā nehenehe tāna e nehenehe e rave, maoti rā e haere fārerei te taote, mai te peu e ʻite ʻōna te tahi mau fifi i te hōʻē taime o tōna oraraʻa. Natacha, parau mai na ʻoe, tē vai ra te parau o te mau maʻi, tē vai atoʻa ra te parau o teie nei mau taʻata i roʻohia i te maʻi i te ʻohipa, e tiʻa hoʻi ia tātou pauroa e ʻāpeʻe i teie nei mau ʻutuāfare te topa i roto i te mea, te fifi. ʻĀpeʻe te mau ʻutuāfare, nā mua roa paha ʻāpeʻe atoʻa i te mau feiā e arataʻi nei i teie mau taiete. Nō te mea tē vai atoʻa ra paha teie e toe nei i te parau nō te ʻāpeʻeraʻa ia rātou, ʻia nehenehe atoʻa teie mau taʻata faʻatere taiete e ʻāpeʻe atoʻa i tāna mau feiā rave ʻohipa. Tei roto mātou i teie faʻanahoraʻa i roto i tā mātou tāʻatiraʻa, ʻua haʻamau mātou i teie tāʻatiraʻa nō te mau pū, nō te mau taiete e tā rātou mau feiā rave ʻohipa, ʻia nehenehe te taʻata faʻatere e rave atoʻa i te tahi mau tuhaʻa nō te tautururaʻa i tāna mau rave ʻohipa, e nō te ʻāpeʻeraʻa iāna, nō te mea tei roto tātou i te parau atoʻa nō te ʻāpeʻeraʻa, tē vai nei te ārairaʻa, e tē vai atoʻa ra hoʻi te ʻāpeʻeraʻa i te mau feiā rave ʻohipa. Natacha, hou tāua taʻa ʻē roa atu ai, ʻia parau mai na ʻoe tē vai ra te tahi hōhoʻa o tā ʻoutou e haʻapūroro nei i teie pō, paha teie ʻohipa tupu ai, ā? ʻA parau mai na ʻoe, e aha teie hōhoʻa e Angelina Jolie paha teie vahine e haʻuti nei i roto, ā? Teie vahine mātauhia, nō te mea ʻua roʻohia tōna ʻutuāfare i teie maʻi māriri ʻētiti, e i te fenua Farāni, ʻua ʻāpeʻe te parau nō tā mātou tāʻatiraʻa i teie hōhoʻa, tā mātou e haʻamata i teie pō i teie fare hōhoʻa Liberty, ʻōna e faʻaravehia i terā hōhoʻa, e te tumu parau, te parau hoʻi nō te maʻi māriri ʻētiti i niʻa i te taʻatoʻaraʻa o te mau fifi tāna i faʻatupu mai. Tē vai nei te fifi i niʻa i te taʻata maʻi, Tē vai atoʻa ra te fifi i niʻa i tōna ʻutuāfare. Nō te mea, ʻaita tātou e ʻāparau nei te parau nō te tamariʻi ānei, ʻaore rā nō te hoa ānei. E tē vai atoʻa ra teie huru fifi e nehenehe e tupu mai i tāna ʻohipa. Nō te mea i roto i teie hōhoʻa, e haere roa ʻōna i hōʻē taime, e tuʻu ʻōna i tāna ʻohipa i te hiti, nō te rapaʻauraʻa iāna. E pauroa teie mau hiʻoraʻa i niʻa i te maʻi, mea tano hoʻi ʻia ʻite atoʻa tātou ē, e ʻere te mea ʻōhie nō teie feiā maʻi, e ʻere atoʻa rā te mea ʻōhie nō te ʻutuāfare, ʻaore rā, nō tōna oraraʻa i roto i te tau ʻōna e rave i te ʻohipa. Terā ia te piʻi nei au tō tātou huiraʻatira haere mai e hiʻo i teie hōhoʻa i tāvirihia nō teie maʻi māriri ATT. Māuruuru maitaʻi, Natacha, i tō ʻoe pāhonoraʻa mai i teie nei tītauraʻa nā mātou. ʻIriti roa nā tātou i teie taime tā tātou nei ʻāpī māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire 2026. Hou te ʻōpaniraʻa i te tāpaʻoraʻa iʻoa nō te hororaʻa tāvana ʻoire, tē horohoro nei te feiā nō te fāriʻi i te naʻinaʻi e te mau tāpura, parau fafau tīteti, māʻitiraʻa, parau pia, i muri i teie nei mau ʻāpī parau, tā ʻoutou ia e ʻite i roto i tō ʻoutou nei mau ʻāfata rata, tē vai nei te tahi mau taʻata tē rohi nei te feiā nō te hau nui, nō te mau fare neneʻiraʻa, e nō te fenua nei. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Mere Teato i niʻa i te mau hōhoʻa a Nicolas Perez. Te ʻaʻanoraʻa, te ʻū, te faito, te teiaha o te ʻapi, te huru o te reta faʻaʻohipahia nō te pāpaʻi, nō te mau māʻitiraʻa atoʻa, e mea faʻaturu maitaʻihia teie mau ʻohipa, e ʻere roa atu i te mea ʻōhie. Nā te hau nui te reira e faʻatiʻa, e haʻapāpū roa atu te mau tāpura e horo i roto i te māʻitiraʻa. Hou ā ʻōpere-roa-hia ai te mau parau fafau, te mau tīteti māʻitiraʻa, e te mau parau pia. Hōʻē ia tōmite tei faʻataʻahia nō te reira. Nā te ture e haʻapāpū te faito ʻapi e tiʻa e rave nō te mau parau atoʻa. Nā te hōʻē tōmite arataʻihia e te hōʻē taʻata haʻavā e hiʻopoʻa tē faʻaturahia ra te ture. Hiʻoraʻa nō te parau fafau, tītauhia te ʻapi faito A4, e aha atoʻa e faʻaʻohipa ʻāmuihia te mau ʻū o te reva a te hau farāni, te ninamu, te teatea, e te ʻuteʻute. Fāriʻihia mai te peu tei roto i te hōʻē pihi. Nō te tīteti māʻitiraʻa, faʻataʻahia te faito o te ʻapi, faʻatueahia te mau iʻoa i tāpaʻohia i te hau nui, e hōʻē noa ʻū purapura fāriʻihia nō te reira. Avec une couleur de caractère. ʻIa fāriʻi-anaʻe-hia te mau faʻataʻa-ʻē-raʻa o te mau ʻapi parau, i reira te taʻatoʻaraʻa e ʻāfaʻihia ai i te fare neneʻiraʻa. I ʻō mea vitiviti te ʻohipa, e ʻohu noa te tereraʻa ʻohipa. Te pō e te ao, tē rohi tāmau noa ra te mau pupu rave ʻohipa, ʻia ineine te mau ʻapi, hou ʻa haʻamata ai te māʻitiraʻa. E hiʻopoʻa faʻahouhia, hou ʻa neneʻi-rahi-hia ai. Mai te mau māʻitiraʻa atoʻa, eʻita te hau e topa. Nō reira, faʻataʻa-maitaʻi-hia te mau pupu rave ʻohipa. ʻUa ani au te parau faʻatiʻa ʻia rave rātou i te ʻohipa i te mau hopeʻa hepetoma, te pō e te ao. Tē faʻaʻohipa atoʻa nei mātou te taʻatoʻaraʻa o tā mātou mau mātini neneʻiraʻa. Parau pia huru ʻaʻano, tīteti māʻitiraʻa 80 tarama, parau fafau tāpeʻu-maitaʻi-hia, hau atu i te tauatini ʻapi, tā teie mau mātini e faʻaoti nei i te neneʻi. I te pae hopeʻa o te neneʻiraʻa, mea vitiviti atoʻa te ʻohipa, tūfetu, taiʻo, tuʻu atu ai i roto i te ʻāfata, hau atu i te 100 i te mahana. Oui, à chaque élection, c'est tout le temps comme ça. Ça fait du boulot, hein, on bouge beaucoup, très actif. Teie te rēni tā te mau tīteti māʻitiraʻa i rave nō te tāpae i roto i tō ʻoutou rima i te mahana māʻitiraʻa. Tē rohi nei te feiā rave ʻohipa, ao e pō noa atu, e ʻohu aʻe, ʻia ineine tā ʻoutou mau tīteti māʻitiraʻa nō te mahana rahi. Clarence Vernaudon, taʻata poritita mātaro-maitaʻi-hia i te fenua nei, tāvana tahito nō Taiʻarapu Toʻoʻa o te Rā, mai te matahiti 2002, tae atu ia i te matahiti 2014 ra, teie e horo faʻahou nei ia i Taiʻarapu Hitiʻa ra o te Rā, i teie haereraʻa tāpura ʻāmui nō Taiʻarapu Hitiʻa o te Rā, ʻo tei haʻamauhia e ana te tautoʻoraʻa ʻimi i te ʻohipa, i te mau ʻohipa atoʻa nō te faʻahoturaʻa i teie ʻoire pū o te mataʻeinaʻa, teie e fāriʻi nei 13,000 rahiraʻa feiā māʻiti, tōna mau manaʻo uiuihia e Léa Gugelman. Mūfā mai tā tātou i ʻite, tē vai ra te pape, te menema, te fare haʻapiʻiraʻa, te mau fare a te matahiapo, E te parau purōmu, tātaʻihia tā tātou mau purōmu, tā tātou peu matie, e hoʻohia mātini nō te rapaʻau. Teie vāhi Phaeton, mea rahi te poti i roto i te miti, e tātarahia terā mau poti ʻaita e taʻata i niʻa iho, e faʻatupu hōʻē rāhu i niʻa iho teie vāhi e Phaeton nei. Te tahi atoʻa tiʻa ʻāpī, teie e horo nei i te rapu hitiʻa o te rā nō teie māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire 2026, Gary Picard, tei piʻi-noa-hia Bisous d'amour, tei haʻamau atoʻa i tāna tāpura Nō ʻoe, Taiʻarapu Est, ʻaita atu ia e tāna tautoʻoraʻa, te parau ia o te uʻi ʻāpī, ʻia paʻepaʻehia tōna parau, e ʻia ʻoaʻoa noa te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa o teie nei mataʻeinaʻa. Gary Picard, uiuihia e Léa Gugelman. Teie nei nō te pae o tō mātou mau arataʻiraʻa, ʻoia e te pae hoʻi nō te uʻi ʻāpī, ʻoia hoʻi nei e hinaʻaro nei mātou ʻia ʻoaʻoa terā parau te mau uʻi ʻāpī. Nā roto i te mau faʻanahoraʻa, ʻoia e, ʻia ʻō atu nei hoʻi te haʻapiʻiraʻa. Te piti atoʻa o te parau, ʻoia hoʻi te pae ia nō te faʻahoturaʻa atu tō tātou fenua. 2D, développement durable. I Taiʻarapu hitiʻa o te rā noa tātou, kei Tapu Maʻamaʻatua i Ahutapu, Poʻotāpura, ʻia hura te mana, haʻamauhia e te tāvini huiraʻatira, tāna hiʻoraʻa, ʻia faʻahoʻi faʻahouhia mai te iho taʻata i rōpū i te ʻoire. ʻA taʻa noa atu ia te parau o te pape, te uʻi ʻāpī e te faʻahoturaʻa i te ʻoire, teie mai tōna mau manaʻo uiuihia e Sam Teinaore. Mea faufaʻa roa ʻia faʻaʻite paurohia te mau ʻohipa tupu ra i roto i te ʻoire i te huiraʻatira, ʻia haʻamaitaʻihia tōna oraraʻa, e hinaʻaro atoʻa mātou ʻia haere ʻāmui mai te huiraʻatira, e hōroʻa atoʻa tōna mau manaʻo nō niʻa i te mau tāpura ʻohipa rarahi, e ʻōpuahia te ʻoire, e nehenehe ia mea e turu, nō te mea ʻaita anaʻe terā turu tō te huiraʻatira, e paruparu atoʻa hoʻi te faʻanahoraʻa, nehenehe e manaʻo, nehenehe e faʻanaho, tē vai ra hoʻi te mau fifi, mea fārereihia e te taʻata te mau mahana tātaʻitahi, te parau o te pape, te mea manaʻohia, haʻamau te puna vai nō te pape inu i Taiʻarapu. Terā, Homa, tē ʻōpanihia ra teie ʻāpī māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, 2026. E nō te faʻahope roa i tā tātou nei veʻa i teie poʻipoʻi, 160 rahiraʻa tamariʻi tei ʻāmui i te māhora nō Vairaʻi nō te hōʻē ia hororaʻa ʻāmui, hitu fare haʻapiʻiraʻa tuatahi, e 12 tuarua, hororaʻa ʻiriti-atoʻa-hia i te mau tamariʻi huma, faʻanahoraʻa teie tei faʻatupuhia e te pū USSP, turuhia e te faʻatereraʻa hau nō te haʻapiʻiraʻa, haʻapāpūraʻa Juliano Tautu i niʻa i te mau hōhoʻa a Désiré Teivaʻo e ʻo Hoanui Atuahiva. Allez, bravo, c'est parti. Course numéro 2 de notre cross partagé. Nō teie faʻanahoraʻa mātāmua roa, e nehenehe e parauhia ʻua manuia. Inaha, rave rahi mau fare haʻapiʻiraʻa ʻo tei turu i teie hororaʻa. On avait 160 élèves. E 160 rahi tamariʻi i teie mahana, 80 nō roto mai i te tuatahi, e 80 tamariʻi huma. Te auraʻa hitu fare haʻapiʻiraʻa tuatahi, e 12 fare haʻapiʻiraʻa tuarua maha nō te mau motu, nō Popora, Hao e Hiva ʻOa. Popora, de Hao, de Hiva ʻOa. Hororaʻa huru taʻa ʻē rā teie. Inaha, ʻua tītau manihini atoʻahia te mau tamariʻi huma, nō roto mai i terā e terā fare haʻapiʻiraʻa, ʻia ʻāmui atoʻa mai i roto i teie tāpura ʻohipa. Taime faufaʻa nō te ʻaitaui, e te tahi atu mau tamariʻi. Tei pāpū, rave rahi matahiti i te feruriraʻahia mai teie ʻōpuaraʻa, e ʻua hau atu te faito i te mea i manaʻohia. Ouais, c'est ça, le principe, c'est que donc les élèves en situation de handicap, ils sont soit ʻOia, tē vai ra te mau tamariʻi huma i roto i te fare haʻapiʻiraʻa Ulysse, e tē vai atoʻa ra nō roto mai i te pū IIME. Rave rahi matahiti tō mātou feruriraʻa e nāhea i te tāhōʻē ia rātou, ʻua tohu mātou 100 tamariʻi, i teie mahana, ʻua hau i te 100 e mea ʻoaʻoa roa. On y est largement parvenu, donc on est très, très content. Rahi te māuruuru i roto i te mau tiʻa ʻo tei faʻatupu i teie fārereiraʻa, tā rātou tiʻaturiraʻa, ʻia tāmau-noa-hia teie tārena hororaʻa i teie mau tau i muri nei. ʻOia mau tā mātou ʻia tupu faʻahou i teie matahiti i muri ē, ʻia rahi atu ā te fare haʻapiʻiraʻa e ʻāmui mai. Parau mau rave rahi huru huma, terā rā e nehenehe te taʻatoʻaraʻa e horo, e ʻua ʻitehia te reira i teie mahana. Taʻa noa atu teie hororaʻa, haʻafārereiraʻa e ʻaitauiraʻa tamariʻi tuatahi e te mau huma, i teie taharaʻa mahana nei, tē faʻanahoraʻahia te tuhaʻa hopeʻa nō te hororaʻa matahiti a te mau fare haʻapiʻiraʻa. 420 rahiraʻa piahi tei tataʻu, mau piahi nō te piha ono, tae roa atu i te tuatoru. Mau piahi maitaʻi roa aʻe teie ʻo tei tāpeʻahia mai i roto i te mau tataʻuraʻa ʻo tei tupu i te mau taime i maʻiri, mau piahi teie nō Tahiti Moʻorea, e nō te mau motu. Terā, hope roa teie nei faʻanahoraʻa nā tātou roto noa maʻa taime iti, tē vai ia nā roto i te reo farāni haʻapaʻohia mai e Mike Leral. ʻIa maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie nei ruʻi parahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.